Hello, good morning. Evet, bugün Chiropractic'e gidiyoruz ve oradan vlog yapacağım. Dün mesaj attım Chiropractic'e dedim. Ya dedim yarın geleceğim ama dedim vlog çeksem olur mu dedim. Okay, no problem dedim. Hadi gidiyoruz. Let's go. Sonunda gidiyoruz vallaha. Yağmurlu bir gün. Çok yağıyor. Bakın size hemen göstereyim. Böyle bir yağmur yok. Her yer yağmur. Her yerde yağmur. Çok yağmur. Saçım başım mahvolacak. Şapka giyseydim keşke. Allah'ım çok fena. Çok kötü, çok. Ve ben saçım böyle geziyorum. Allah'ım yarabbim. Geldik şurası. Geldim burası böyle. Girişi. Good morning. Böyle bir rezidans aslında. Önce saçımızı toplayalım. Oh. You got us going? Oh, look at that thing. It's so cool. Yeah. What is that thing? If the camera's attached to it? Yeah, it's this. This is the camera. That's super cool. Yeah, I'm just Osmo? trying. Yeah, Nice, it's you also like it? DJI. Yeah, I'm just trying. How's things feeling? Better. My chest is way better. So that was the worst part last. So Be even better after today. yeah. Can you shoot it vertically too on that thing? To be honest, I don't think so, but I'm not sure. Curious. Yeah. I do some content, Yeah. so and that's very cool. I always just use my phone. But that's Yeah. cool. It's quite handy, you know. It's just easy to use. You want to put a little bit of heat up there for a minute, Okay. Yeah. Okay, let that Yeah. warm up for a minute. Sure. Back. Görüyor musunuz doktorumu? Neyse. Üstüm biraz kısa olmuş. Neyse yapacak bir şey yok. Artık öyle derdim. Ben yatıyorum. Siz orada izleyin beni. Makyajım tüm yapıştı buna. Yüzümdeki tüm makyaj buraya yapışıyor. Sound? Do you want me to? No, it's up to you. I don't want to, take more of your time. So it's I just know sometimes it's just like music or you're explaining. if you want, you can explain it. So because I have the mic actually here. So Oh, nice. It'll pick me up. You can leave it there. Okay. So first of all, we got a left short leg. So we're gonna adjust. This hip is rotated back. We're gonna take it forward. A nice gentle drop. And then we're gonna use this tool. This is an adjustment tool. Getting each vertebra moving free, taking some pressure off the nerves there before we do our manual adjustments. Okay, turn over. Come sit up at the end of the table for me. First, interlock your fingers back behind your neck. Tuck down forward. Deep breath. Hold. Let that go. Good. Nice. That was good. yeah. Let's go a little bit higher up too here. So cross, tuck your head down. Deep breath. Let go back. Wow. Another good Yes. one. Wow, that's gonna feel amazing. Very good. better one. Yep.
Come on back. Lay your head back up to your neck. Easy. Yeah, you can focus it on your I didn't face. realize that. Yeah. That's really so cool. It's actually following you. Oh my god. That's why I feel. That's pretty cool, yeah. And this will get the next sound here. Here, why don't you clip this right here. If you want. Rest your head. Hold on. Right there, actually. Rest your head. Good. Okay. Nice and gentle, freeing up the nerves in the neck. It's gonna loosen you right up. Let this go. Good. You probably heard that one on Yes. the microphone. I hope so. And that's just little gas bubbles, air in the joints. That's what the popping sound is. Okay? Perfect. You are good to go. Thank you very much. Adjustment. Thank you. You're welcome. Gördünüz işte böyle çıtır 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 boynum falan kütledi. Çok şükür rahatladım. Size ofise geçince anlatacağım asıl chiropractor'a başlama sebebim nedir, ne zaman başladım. Yaz boyunca ben haftada 3 gün, sonra 2 gün, sonra 1 gün, 3 ay boyunca böyle geldim. Şimdi de ara ara gelmeye vaktim oldukça geliyorum. Cumartesi çok kötüydüm. Yani böyle göğüs kafesim acıyordu ve sanki kalp krizi geçiriyormuş gibi bir hissiyat oluyor. O yüzden hemen yazdım. Pazar günü onlar da gelin dedi. Şimdi böyle yani. Hello. Size biraz chiropractor'a nasıl başladığımı anlatayım. Bundan yıllar önceydi. Benim çocukluğumdan beri belimin alt kısmı ağrır. Çünkü kuyruk sokumuma çok fazla düşüyorum. Hem tekvandoda olsun hem dışarıda paten yaparken. Yunanistan'da yurt dışından birisi geliyordu. Babam kendisi gidecekti. Benim de çok belim ağrıdığı için beni de götürmüştü. O zaman yaşım daha küçüktü. Adam baktığında söylemişti. Bir bacağın diğerinden kısa, o da belden geliyor. Belini yerine oturttuğunda o ara kapanıyor. Ama bunu bir sefer yaptı. Adam zaten yurt dışından geliyordu. Neyse o öyle geçti. Sonra ben arkada sürekli başım ağrıyor. Omuzlarımdan geliyor. Omuzlarım çok sert. Masaja gidiyorum. Doktora gidiyorum. Beni chiropractic'e yönlendirdiler. Bizim iş yerinin de o zamanki sigortası böyle haftalık saatler açıyordu. Chiropractic, fizik tedavi, masaj ve ben bunlardan faydalanmaya başladım. Böyle gidiyordum, boynumu yerine oturtuyorlardı. İşte belimi yerine oturuyor. Ağrı neredeyse oraya yavaş yavaş düzeltiyor. Öncesinde masaja giriyorsun ki orası biraz esnesin. Sonrasında yerine oturtuyorlardı. Neyse ben yıllarca gittim Danimarka'da. İyi de geldi. Çünkü ofiste çalışırken bu sürekli böyle oturma ve düzgün oturamamadan dolayı buralarda bir sıkışma oluyor çoğu insanda bence. Bende vardı en azından. Neyse arada ben böyle kendi fizyoterapistime gidiyorum. Kendi fizyoterapistim dediğim de benim eski tekvando hoca fizyoterapisti. Sıkıntı bir tık büyük oldum, ona gidiyordum. O da bana bir gün dedi, Melek dedi, bir mağazada çalışsan, bir markette çalışıp ürün yerleştirsen dedi, bu ağrıların olmazdı. Bu ağrılar genelde ofiste çalışanlarda oluyor dedi. Neyse ben devam ediyordum. Hareket veriyorlar. Arada yapıyorsun, yapmıyorsun. Ben bu konuda çok tembelim. Yalan söylemeyeceğim. Yani çoğunlukla yapmıyordum o hareketleri. Esneme hareketleri veriyorlar. Oradaki kaslar esnesin diye. Neyse ben Türkiye'ye taşındım. Bu konu tamamen kapandı. Türkiye'de zaten çok yaygın değildi. Sonra birden bu furya başladı. Chiropractic. Arıyorsun, fiyat vermiyorlar. Sonra tam Amerika'ya taşınmadan ben bir tane buldum. Dedim artık gitmem gerekiyor çünkü ağrılarım çok arttı. Bana dediler, 100.000 TL fiyat verdiler. Ve sanırım neydi? Bir seans, ondan sonra diğerlerini de indirme. Öyle bir şeydi yani, yalan olmasın ama 100.000 TL'yi net hatırlıyorum. Neyse sonra ben buraya taşındım. İşte yoğun iş temposu, sahadasın, vaktin yok. Birkaç kez baktım, bir türlü gidemedim ayarlayıp. Geçen yıl yazdan önce de artık dayanılmaz oldu ağrılarım. Bir klinik var, birkaç yerde yerleri var. Orada Türk bir kadın doktor vardı. Dedim ben buradan randevu alayım, Türk kadın doktora gideyim en azından. Orası da beni şöyle kabul etmedi. Daha önce kaza geçirdiniz mi? Tüm bilgileri istiyorlar. Ben de çok çabuk sıkılırım. Neyse bu doktoru buldum sonrasında. Bunu da takip ediyordum yani o süreçte, ona da bakıyordum.
Aradım, gittim bir gün işten sonra akşam röntgenimi çekti. Tartıya çıkardı. 2 farklı tartı, 2 farklı ayağını koyuyorsun. Hangisini daha çok basıyorsun ona göre bir oran belirliyor. İşte belirli testler, boynunu çevir, şunu yap, ne kadar esneksin. Onların hepsini yaptı. Dedi rapor hazırlayacağım. Sana yarın bir plan hazırlayacağım. Dedim yarın olursa ben sabah işten önce gelmek istedim. Tamam dedim. Ertesi gün sabah ben gittim. İşte bana bir plan çıkart 4-5 aylık sanırım. İşte de ilk bir ay haftada 3 gün geleceksin. Sonra haftada 2 gün. Sonra haftada 1 güne düşüreceğiz. Öyle sonrasında da arada bir gelmen yeterli olacak. Ben dedim ben bu kadar süre gelemem. Zaten Ağustos sonuna doğru tatile gidiyorum ve bir ay burada olmayacağım. O zaman da 3 ay yapabilir miyiz dedim. Yani projem vesaire de başlayacak. Tamam dedi 3 ay. İlk ay haftada 3 gün, ikinci ay 2 gün, üçüncü ayda 1 gün. Öyle başladık. Çünkü bir sefer yaptığında hemen o yer oturmuyor. Yani onun oraya alışmış oluyor. Sürekli gidiyorsun aynı şeyleri yapıyor. Neyse süreçte benim esnedi, ağrılarım hafifledi. Ben arada böyle bir sıkıntı oldu mu yazıyorum mesaj, gidiyorum. Cumartesi de benim göğsümde tam buramda akşam bir ağrı başladı ama öyle böyle bir ağrı değil. Yani ya kemiklerim kırıldı ya da böyle kalple alakalı bir sıkıntı. Ama ben sırtımdan geldiğini biliyorum. Böyle sıcak su koyuyorum, sırtıma göğsüme koyuyorum. Hemen pazar mesaj attım yarın sabah gelebilir miyim diye. Mesajımı çok geç dönmüş ama biliyordum. Sabah erken uyandım, hazırlandım, bir baktım mesaj gelmiş. Gittim. O belimdeki o sıkışıklığı çözdü. Ama yani o kadar sıkışık oluyorsun ki yeterince kütleme sesi de gelmiyor. Neyse gittim dedim ben Perşembe gelebilir misin? Evet de gelmek istiyorum. Çünkü o sıkıntıyı ben eğer bugün tekrar gitmeseydim daha hızlı gelecekti. Bunu biliyorum. Haftaya da seyahatlerim falan var. O yüzden mecburen bugün tekrar gittim. İşte bu vlogu çektim, videoyu çektim. Ama öyle bir süreç yani ofis başı iş yapıyorsanız, omuzunuzda sıkıntı varsa, çok baş ağrınız varsa hani chiropractor evet bence ofis çalışanlarının çoğuna gerekiyor. Yani ben ya da işte bu ayak çoğu insanın bir ayağı bir tık kısa o da belden geliyor. Onun da yerine oturtulması gerekiyor. Ben memnunum. Ben seviyorum chiropractic fizik tedaviyi. Hepsine psikolog, psikiyatrist ne gerekiyorsa fiziksel olarak da kendinize iyi gelmeye çalışın. Burada ödediğim fiyat ben paket aldığım için paket fiyatından devam ediyorum böyle indirimli. Ama sanırım $80 bir seansı. Siz işte öncesini inceliyor, her şeyi yapıyor. Danimarka'da yaklaşık 80 euro falan sigortanız yoksa. Öyle fiyatlar yani Türkiye bakarak daha ucuz bu konuda en azından. Diğer konularda, diğer sağlık konularında evet Türkiye daha iyi. Ama bu chiropractic'te evet daha uygun yurt dışı. Neyse bilgilendirmem bu kadardı. Eğer sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar. Öpüyorum. Bye.